Amethang arapong arat aphan Deputy Speaker Doctor Numal Momin tovar lapen kachingthur amo kevanji aphan ning kapathipikang. Kangbura Teron ahem chojun choku mate sining recho aphan kachordom pon. Tarapung arat aphan Deputy Speaker Doctor Numal Momin tovar lapen kachingthur amo kevanji aphan ning kapathipikang. Lasonsi kedamtang MP kilik apor ahut Horen Sing Bey Borpung Tarapung arat aphan kechak tekang kachingthur amo tovar pen chenglok ke-ongdung kachingthur amo nangpale pupu kachechak tekang nonpu anta lamchak chepaplengplelang. Jasemet ke Panjan pen Tarapung kacheleng atovar chiklo jonthom angbong nangpatangpipo pusi Horen Sing Bey pen chechak tekanglo. Bonta pini arni anta patangpipe. Halapu Doctor Numal Momin asangho pherangke atum karju ahut kethakthu abangke parlin thuphak mate manghu thumeme tangte MP Horen Sing Bey lapen Deputy Speaker Doctor Numal Momin ke BJP isivet arat chari kalima puta arjupon meme alam. Athe pima pulote Horen Sing Bey kechak tekang alamthe ke arjulonglepin pusi MLA Doctor Numal Momin ningje tekang rong. Tangte Tarapung arat atum non kacharibom BJP asorkar aphan ko-an ning thelo. Puthot Doctor Numal Momin pherangke athengno kethak tekangthu abangke bangso atovar kaselamji aphan ketang kanang-oji. Lasi nonpu ta klemlongle reklo, MP kilik pardet te bangso atovar patangpo puta Tarapung arat aphan than tekang. Lasi Karbi Honghari aron asonsi alopeng chechak tekanglilo. Labangso alopeng komantusi karkli ponpo ne lake mo aporsi nangthanpo. Bonta Tarapung arat ke komantu tong kejokpo ne pusi chonghong prongsi dolo. Dak ke pilo, sir? কিমান দূৰ? Pilo, sir? Dak ke pilo, sir? Program tu mana? Dak program tu di Kahong. Pala, sir. Pala, tenang, sir. Tenang, sir. President lah. Tenang, ya lah, sir. Tenang, sir. কষ্ট কৰি আছে ছাৰে। বহুত কষ্ট কৰিলে। হয়, ছাৰ। Tarapung Bazar. Friday market. বেছি টান কথা নহয়। যোৱাবাৰ নিজে MP, তাৰ পাছত CM doctor Tuliram ৰোংহাঙে এই ফিল্ডত কৈছিলে যে বিফৰ ইলেকশ্যনত বৰপুং তাৰাপুং ৰাস্তা পুৰা বনাই দিম কৈছে, এই কথা আপুনি কি ক'ব, ছাৰ? মইতো শুনা নাই। এই ফিল্ডত কৈছে। এতিয়া MP কৈছে, CM কৈছিলে, মইতো শুনা নাই, মইতো নাছিলে মিটিং। আচ্ছা, আজি আপুনি ইয়াত মই যেতিয়া আহিছে, মই কোৱাটোহে মই ক'ব পাৰিম। বেলেগে কোৱাটো মই কৈ দিলে, কিজানি তেখেতসকলে কোৱা নাই ক'লে মোকে ধৰিব পিছত। আপুনি আজি ইয়াত আহি কেনেকে লাগিছে, ছাৰ? ভাল লাগিছে, very beautiful place। ইমান ধুনীয়া গ্ৰীনেৰী আছে আৰু মানুহবিলাক ভেৰি জেণ্টল আৰু খুব সহজ সৰল। এতিয়া ৰাস্তাত আহি পেলাই ৰখাই পেলাই পোহৰ দিছে আমাক, তো জামবৰং দিছে। গতিকে এইটো এটা গ্ৰেট ৰেচপেক্ট। এইটো ৰেচপেক্টটো আমি মানে যিমান পাৰে এইটো আমি in return gift যিমান sir, MLA election সময়ত যে তাৰাপুং ৰাস্তাটো প্ৰথমত বনাব কৈছিলে, আজিলৈকে একো, আজিলৈকে হোৱাই নাই, এইটো নাছিলে। হোৱা নাই মানে আপোনালোকে সোধক, আজিলৈকে আপোনালোকে প্ৰচেছ কৰিছে নে নাই? আপুনি মোক যদি সোধে, আপুনি ইয়াৰ ইনিচিয়েটিভ লৈছে নাই, সেইটো আনচাৰ দিব পাৰিম। নাই হোৱাটো আপুনিও দেখিছে, ময়ো দেখিছোঁ, হয় নে নহয়? আমি অলৰেডি কৰিছিলোঁ, আমাৰ চকীহোলাৰ পৰা বৰপুং তাৰাপুংলৈকে এইটো চেংচন হৈছে, already tender process হ'ল। কিন্তু বস্তুবিলাক হৈছে কি, ইয়াতে বহুতখিনি ব্ৰিজ দৰকাৰ, 11 ব্ৰিজ, এইটো ফ'ৰ লেন। সেইটো হিচাপত পইচাটো কম। গতিকে আকৌ সেইটো কেঞ্চেল কৰি পেলাই ৰি-এষ্টিমেট কৰা হৈছে। After MP election, এইটো ৰাস্তাটো আকৌ নতুনকৈ increase amount sanction হ'ব, ৰাস্তা হ'ব। মই 2 days back chief minister লগত কথা পাতিছে, বৰপুং তাৰাপুঙৰ ৰাস্তা। তেখেতেও এচুৰেঞ্চ দিছে যে MP ইলেকশ্যনৰ পিছত নেক্সট যিটো বাজেট হ'ব, তাত আমাৰ বৰপুং তাৰাপুং ডেফিনেটলি ৰাস্তা হ'ব। আৰু এইটো এটা মোৰ কমিটমেণ্ট আছে, মোৰ ড্ৰিম আছে। কমিটমেণ্ট আৰু ৱৰ্ড দিয়াটোতকৈ বেছি ডাঙৰ dream. If you have a dream, then you can fulfill it. গতিকে আমি ভাল ৰাস্তাত যাব পাৰে, দুখীয়া মানুহবিলাক, ইয়াত থকা মানুহবিলাক কেলে ভাল ৰাস্তা নাপাব? That is my justification. গতিকে আমাৰ ইয়াৰ কাৰণেও কাম কৰিছোঁ। তিনিটা চাৰিটা প্ৰজেক্ট স্কিমত মই ৰাস্তাটো দিছোঁ। কোনটোত চেংচন হয় সেইটো আগত কৰিম। প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ গ্ৰাম সড়ক যোজনাটো দিছোঁ, নেচেছতো দিছোঁ, দিছোঁ, SOPDটো দিছোঁ। এতিয়া যোনটো আগত আহিব, সেইটোৱে কাম আৰম্ভ কৰিম। তো কাম আৰম্ভ কৰিলে আপোনালোকক লগত লৈ আহিব। তেতিয়া খানাও খাম, এতিয়াতো ৰাস্তা হোৱা নাই কাৰণে কি খানা খাব? হয় নে নহয়? তেতিয়া আমি ৰাস্তাটো লৈ আহিম, চেংচন হ'ব, চবে ফূৰ্তি কৰিব, আমি নাচিব ইয়াতে। অ, sir. Kangbura Teron ahem chojun choku mate sining recho aphan kachardom pon. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency kaparlo Langmepi amang Inghi arong amekar Kangbura Teron ahem chojun choku mate sining recho aphan chethok chijir pon. Labangso along kachopha pon donrap ahorhak pho an do. Kachopha pon ahorhak amen lake Mihu ahorhak, Ingjir Kethe ahorhak, Ingjir Akibi ahorhak, Phili ahorhak lapen arloso anihu. Labangso along habe aphan mate apharman avan piponsi labangso aphi alanglitum kaningje pon alam le arju pon sinang. Pani Thangthang achiklo niphai krehini Langmepi amang Abigiding arong amekar Kangbura Teron ahem mang sining recho lulu pangro arno arnam the honam puta lapen bari kheang. Lasi laso kethok kejir along make nelitum dak pini nelitum laso amei along habe bang throk van chulinji pan para ta longri longpat pen tongdun atman an sami longri longpat avan nelitum piji lapen hadak pini kethok kejir along make vur makan make kapanung kapangno puchot na chidip thanop thang ave nan para ta longhong angthin abang ke nelitum lang longle lang thang ta than kelak athe man si longhong phekrek lang pusi longhong aka amut abang ke angthin ang abang nelitum non na than kelak non huso phit pensi longhong amut kang. Neli ba be kangtang amun pilo mat dak nening so hem sinang thak na mam dun. Oh, man di Hong Kong bang bu. Lan lo. Hong Kong ade. Mana tadi si dak nangkehang si nelitum bang ke nangdun. Ya.